Sada. Penting nge akapna pustaka, je salahna. Ya. Ban ia ma kuat Undang-undang Taurat. Ma ingetndu, "Berbahagialah orang yang merenungkan Taurat itu siang dan malam." Mazmur pasal 1. Enda. Jaga ingetndu kitab Josua pasal 1 ayat 7 sampai 10, "Renungkanlah Taurat itu siang dan malam, supaya ke mana pun kau pergi, kamu menang." Jadi jenda ia salah. Maka enda sada akapna penting firman Tuhan, yang dimaksudkenna firman Tuhan ndai, e me Undang-undang Musa. Jadi enda pegangenna. Jadi sanga reh Tuhan Yesus, enda kerinana, enda kerinana, ku ja babana nina ndai. Kitab Suci ndai mbabasa ia ku ja? Ku jenda ia, ku Tuhan Yesus. Enda la alokenna. Jadi enda si, enda me payo enda benar. Renungkan Taurat itu siang dan malam, supaya kamu seperti sungai, seperti apa, pohon di pinggir sungai. Ya. Maka akapna pelajarina saja Taurat ndai, ogena Pustaka Si Badia ndai, enggo akapna terkelin. Enggo akapna seh. Ya, enda salahna ia. Jadi sipeduaken salahna, ise kin akapndu Yesus ndai man bana dibagi? Yesus ndai man bana anak Maria. Ia, labo e man bana Dibata. Ya. Ban man bana Dibata si lit i bas enda ndai, enda ndai. La ia seh ku jenda. Jadi gundari pe, adi enda gelarna banci kang katakenndu, enda me pengajaren, oke. Iajari. Adi pengajaren, ya, adi pengajaren mujizat, katakanlah mujizat. Ya. Ya. Perbahanen, oke, perbahanen Tuhan Yesus, oke. Ma labo gelah kita terkelin. Nampati secara kula. Tapi erbanca terkelin, enda ndai erbanca terkelin, maka ise lit bas ia Anak Dibata e, enggo lit bas ia kegeluhen si rasa lalap ndai. Iya. Si barenda lebe, enggo idahndu i ja salahna kalak ndai, gelah ngasa genduari pe e kang kari kesalahen. La seh ia ku Tuhan Yesus. Akapna enggo erkesehen. E maka erminggu ia, begikenna kata Dibata, berekenna persembahenna, ertoto ia, enggo akapna seh. Ia. Tapi adi kalak Karo, dahina kerja, enggo tamana pertamana, man ia, adi la salam, labo akapna erkesehen. Bage min. Ia, salam erkesehen reh ku Tuhan Yesus. E maka bicara Pustaka Si Badia enda pe bene, ma enggo seh, ban enggo ndai taruhkenna kalak ndai ku jenda. E maka adi enggo mulai kita ngajar, sinin min setiap bagian ndai iceritakenna je Tuhan Yesus bage. Ya, guna sadeng ndai Alkitab ndai ma bage ndai idahndu, nuriken Tuhan Yesus. Ya. Enggo idahndu kesalahen kalak ndai. Jadi banci ka idah, siidah ka kesalahen si genduari. Enggo ia ertoto, enggo ia kebaktian, enggo ikutkenna kata Dibata. Kai nari si kurang? Mehuli lagu langkahna, ikut ia ngabarken Injil. Buatna bagian persembahenna, i ja kurangna? Enggo ka ingetndu Kornelius, Kisah Rasul pasal 10. Kerinana totona, kerinana perbahanenna, enggo seh i surga, termasuk sidekahna. Ia langa ke surga. Oke. Ya. Sebab si maba ku surga ndai, oh, Yesus ndai. Enggo idahndu i ja kesalahenta wari enda, janah i ja kesalahen tiap-tiap wari. Engke, e makana, adi kalak ndai la alokenna Tuhan Yesus ndai, enda nde ma la alokenna. Makna akapna enda anak Jusup. Labo Kata ndai jadi manusia. Labo enda kap Dibata si lit i kitab Keluar ndai age. Nah. Aku me kap aku, aku me dalan, la seh je kiniteken kalak enda, e maka ipelajarina saja Pustaka Si Badia, e maka la datca keselamaten ndai. Ya. Seri ka nge ras kalak bayak ndai ma, sada nari kal nge. Uga kin kata Dibata nina ma bage. Patuhi orang tua, hormati orang tuandu, enda, enggo kap kudalanken ena kitik-kitikku nari, kata. Sada nari ngenca kurang dari bage, katanya ma bage. Mari ikut aku. Ah, ndai ngenca erbanca banci ku joh, bage. Iya. E maka banci kang sikataken, enggo pe lit tiketta, enggo pe lit kerinana, adi langa kita ku bas pesawat, melo banci babana kita ku Jakarta. Ah, enda pe bage, adi la ia ersada ras Kristus, mela banci babana ku surga. E maka Galatia pasal 2, la banci kita lupa. Galatia pasal 2 ayat 20. Sibaca. Gelah jenda kari mursidak jabaksa. Galatia pasal 2, ah. Enda ma kesaksian enda. Ayat 20. Ise kita enggo gesa. Lanai aku si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku. Kegeluhenku si genduari i bas doni enda, kugeluhken erkiteken kiniteken man Anak Dibata, si engkelengi aku dingen ngendesken diriNa man gunangku. Ha, gundari enggo erlajar kita ngangkai kata Dibata. Uga siban ngangkaisa Galatia 2:20 enda. Pertama, enda ise ngatakenca? Ise? Paulus. Wah, kuga nina Paulus? Enda banci ka katakenndu ma, kesaksian Paulus pe banci ka, pengakuan Paulus pe banci ka. Enda Paulus ma. Ya, enda ngantusi kata Dibata kita ma. Enda pengakuan Paulus. Kuga bas pengakuan ndai? Sada, kai nina? Lanai aku si sada nggeluh. Enda adi bagenda aku. Nemu ge kin enda? Tambah ise? Oh, tambah Tuhan Yesus. Enda kegeluhen ndai. Enda me hidup kekal ndai. Aku tambah Tuhan Yesus. Lanai bo aku nggeluh si sada. Sanga ia erdosa, ia nggeluh si sada. Tapi genduari Kristus kap si nggeluh i bas aku. E maka lanai ia nggeluh si sada. E me si pertama. Jadi adi ngoge Pustaka Si Badia saja ia, me ia denga nge lalap si sada. Ya. Nah. E maka adi kalak enggo ku datas motor, ma lanai ia si sada. Motor ndai kari babasa. E makana Yesus nangkih ku surga, e kata yang penting kali. Yesus nangkih ke surga. Kata penting. Ban ia kari mbabasa kita kuja. Nabi-nabi la banci babana kita. Mujizat pe la banci babana kita kuja. Pengangkan pe la banci babana kita kuja. E maka kesaksian Paulus ndai jenda pertama kal aku, nina ma. Ia, ayat 20 ka e ma. Lanai bo aku si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku. Jadi aku tambah Tuhan Yesus, e maka banci dat kegeluhen si rasa lalap. Ya, e kalimat si penting kal. Lanai bo aku si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku. Nai labo aku si sada nggeluh, ilimu kebal bas aku. E ma bage. Mbarenda labo aku si sada nggeluh, ikut ras jenujungku bage. Ya, gundari aku nggeluh, tapi ras Kristus ndai. Enda me kegeluhen si rasa lalap ndai. Lanai bo aku si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku. Ku pudi, e corak kegeluhen, e la masalah ma. Enda kam enggo kegeluhen enda, kegeluhen si genduari i bas doni enda ma, doni denga. Kugeluhken erdandanken kiniteken, enda enggo iman nandangi corak kegeluhen i babo doni. Tapi si sada enggo jelas, ia lanai bo si sada, tapi Kristus enggo nggeluh i bas aku. Ya. Enggo idahndu salahna Johanes pasal 5 ayat 30 ras 40 ndai. Ipelajarina. Khotbah ia. Kai nari kin kurang adi enggo me beluh khotbah? La ikurangna. Nandangi Pustaka Si Badia. Tapi la ia reh ku Tuhan Yesus ndai. La kam reh ndahi aku guna kai? Guna dat kegeluhen si rasa lalap. Alasenna maka la ia reh, ban la ia tek maka Yesus ndai reh i Surga nari bagi Nikodemus. Nikodemus ma enggo lit kinitekenna, "Adi la kam reh i Surga nari, lo banci mujizat bandu," kata. Nina Tuhan Yesus, "Adi la kam tubuh pedua kaliken, la banci kam ku Surga," nina ka, enggo ka rukur ia. Ia, tapi enggo lit pengangkanna nandangi ise Yesus ndai. Ya. Lit denga, na banci ku Surga ma bage kena dia uga di kitab Kisah Rasul pasal 10. Doandu ras sedekahndu enggo seh kerinana i Surga, nina malaikat. Tapi Kornelius langa ku Surga. Kalak enda enggo rajin ngoge Pustaka Si Badia, tapi kegeluhenna langa ersada ras Tuhan Yesus. E ma masalahna. Lit denga sengkunenta? Pak. Adi bagena banci, Pak. Ya, aku melincu ngoge. Enggo. Sebab bage kami pernah saling ngaku alu babahndu maka Tuhan Yesus Dibata. Ya, Roma 10 ayat 9. Adi kalak ngaku alu babahna. I ja kap ndu salahna pengangkanta ndai? Oh. Ue, salah pendetana. Ue. Oh, ka. Ue, oh, e ka maka enggo salah pendetana khotbah. Cari-cari ayat ia. Jadi salah cari-cari ayat. Oh, masalah. Oh. E ka maka enggo melala salah pendetanta. Maka carina ayatna dari Kejadian sampai kita Wahyu, jumpa ia sada ayat si ngerana man bana. Judas gantung diri, kata. Enggo simsalabim dia bage. La bage. Iya, adi ogendu Pustaka Si Badia nina ndai kai, babana kam ku Tuhan Yesus. Jadi erdalan kam, oh, jenda Tuhan Yesus pepalem kalak si pang-pangen, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Oh, berarti adi aku dosangku lit, Yesus banci malemi dosa. Ma bage, erdalan ka kita sioge ka. Oh, enda Anak Manusia enggo kuburken keke i bas si mate nari. Erkuasa kap ia nandangi kematen ka enda bage. Jadi terdohon ka. Nina Tomas, "Kam me Dibatangku, Kam me Tuhanku." Enda pertobaten Tomas je. La lit ayatna. Oh, la lit ayatna? La lit ayatna. Ya. Ula kari cari ayat kita. Jumpa janda Judas Iskariot gantung diri nina, "Enda ayat kata Dibata, maka selamat kuga." Gantung diri. Salah, ma? Ya, ya, salah. Ya. Jadi kata Dibata enda babana kita, gelah seh kita ku Tuhan Yesus. Labo sada ayat saja. Gelah babana kita jumpa ras ise kin Yesus ndai. Ya, e payo. Adi sada ayat ngenca kari, umpamana katakenlah, Yesus dicobai. Enda ayat pertobatenku nina. Payo. Salah. Nah, e je ngatakenca Yesus pe banci icobai erkiteken ia manusia. Labo perlu ia cari ayat. Si perlu, enda me Dibatangku ndai keseluruhenna, Kam me Tuhanku, Kam me Dibatangku. Enda me Dibatangku ndai si banci nasapken dosangku. Maka gini katakenna, e la kin ayatna uga. E pe man tungkunen ka e, enda la kin ayatna, nehenlah Anak Manusia si ngangkut dosa doni enda, kata. E la kin ayatna. Ayatna ntah lang. Oh, ayatna. Weh, ayatna e. Da kam kukatakenna. Enggo la ka ia ngerana man bangku bage. Jadi kuga min atendu carana ngerana man bandu, ma banci. Ntah nipi bage, ncege, "Inilah Anak Domba Allah, enggo kuidah enda kata Dibata ndai. Enggo ngerana Dibata ndai man bangku, kuidah tuliskenna bas dingding," nindu. Salah. Salah e. Hah? Weh, maksudku ndai, adi enggo la seh pengakuan. Adi lenga, ma la banci. Maka Tomas ndai, "Aku labo banci tek adi langa kin kuidah," nina. Tuduhken Dibata, apai ayatna? Ma la lit ayatna. "Oh, Tomas, engkai kam maka la tek?" nina. Ma la lit ayatna. "Enda tanku ya." Ma la ayat. "Enda tanku, enda nahengku. Engkai kam maka la tek, maka aku enggo keke." Ma la lit ayatna. Buktina Yesus ndai enggo keke i bas si mate nari, e me ayatna man Tomas. E man bangku ras man bandu pe, e nge ayatna. Maka Ia me Tuhanku, Ia me Dibatangku. Mbarenda la Ia Dibatangku, lanai kam Dibatangku, enda gundari enggo Dibatangku. E me pertobaten si benar. Ia. E maka kari ogena Pustaka Si Badia, enggo tehna sora bapana ndai ngerana man bana. "Oh, kuangka kap kata Dibata bage." Ia. Enggo bias kan dulu denga ayatna kam cari-cari. Salah ma? Ya salah. Pagi lanai perlah sicari ayat-ayatna ma. Ya, sicari kataken Dibata enda dosangku kuakuken lagi. Ya. Kataken Dibata man bangku, Yesus e me kap enggo reh ku doni enda. Ya, kataken Tuhan Yesus, "Aku reh ku doni labo guna ndarami kalak si benar, tapi ndarami kalak si papak. Aku me kalak si papak, aku me daramina." Enda me ayatna man bangku bage. Ma la mesera, ntah lenga kakakndu cocok. Banci enggo melala gurunta. Ntah ge aku ma sinik aku. Lit kin ayatna bandu naka sinik aku. Uga pe kera jumpa i bas sada wari salah nge pengajaren ateku. Uga pe salah me i bas sada wari ateku. Banci secara khusus, tapi labo kerinana. Aku la lit ayatna sada kal pe man bangku di pertobatenku. Jadi uga kam bertobat? Ih. Pa, aku ambit nge bagi Thomas. Kuoge pustaka, la lit si ngajarisa. Kan mesera. Ya, saja enggo kubegi sekali kal ngenca gelar Yesus. Mau terus sibegi. Enggo kataken kalak Yesus ndai Dibata, ma bage. Adi Alkitab pe la lit ja buat ayatna. Aku merincuh kueteh i ja Dibata ndai, ma bage sange. Ertoto ma aku. Bagi ertabas lah. Adi ertabas ma beluh kita. Jadi ertoto kuban saja bagi tabas. Adi kam kin Tuhan Yesus Dibata si mereken kesahku. Ndu ndekah ma aku kidaram. Sada lagi ban, ban aku tunduh lagi berngi enda. Amin ki. Tunduh mis. I ja ayatna, tunduh ndai. Pagina, enggo kueteh Yesus ndai me Dibata si mereken kesahku. Adi bage uga, jinujung enda la si mereken kesah, lanai kita ras. Ilmu kebal enda pe enda labo Dibata, enda bas jelma nari nge enda gajutken kang ia, e pe lanai. Nah, lanai. Maka lanai aku si sada nggeluh, tapi Yesus si nggeluh i bas aku. Jadi salah pendeta ndai katakenna cari ayatna ya. Pendeta ndai langa sekolah. Ih, jadi kak kena piga-piga kali, ningku pe kak jadi sekali-sekali. Tapi labo kari kerinana. Iya. Temanku marenda, gelarna Lukas, ia kalak Cina. Ndai pe si ngerina kuakap, ia sekolah teologi sama kami. Enggo keri kal tanna enda kena piso cukur. Adi lit kesuliten, cukurna bage enggo ndarat darehna, tutupna Alkitabna. Tarikna kerinana, si erdareh ogena. E me Lukas gelarna, sanga kami sekolah. Sini aku. Dungna enggo tehsa, salah. Ya, saat enda kerinana kata Dibata. Labo sepenggel, sepenggel. Ya, itulah dia. Jadi enggo salah pendeta ndai dicari ayat ia, makana banci kita kataken enggo bertobat ya. Jadi adi bage masuk kita sada jenis. Uga nge tehsa kalak enggo bertobat. Oh, sada lebe, sada lebe. Sada lebe. Lit sorana. Adi enggo tubuh anak-anak, uga? Lit sorana. Si peduaken kau uga? Gutul ia ningi mila dalam serasa. Jadi peteluken kuga ka? Reh galangna. Jadi kuga ka? Pinakiten ka ia. Ya. Enda me silang-langna empat. Ya. Adi enggo alokenna Tuhan Yesus nina, enggo tubuh pedua kaliken, lalap nge la reh galangna, enggo mesambar kam ngenince. La kidah enda boneka kepeken labo baby. Iya. Gelah kari banci iangkandu ngenin kalak. Nderbih pe Medan ikang. Si pelajari kami e me, adi katakenndu dosana tetap lit, dosana lit. Ma bage? Adi katakenndu dosana enggo ialemi, maka dosana enggo ialemi. Em nderbih. Penungkunen. Uga sieteh dosa kalak enggo ialemi, dosa kalak langa ialemi. Sampingku e dokter. Kam dokter, kubilang. Tehndu kalak enggo sakit, tehndu kalak sakit, tehndu ka kalak enggo malem, kubilang. Ih, sietehlah, kata. Malik ciri-cirina bage. Adi enggo malem ia nina, man pe la pet, tensina pe 500, panasna pe 60, enggo sehat aku nina, mulih aku rumah, pe mugur-ugur, payung itu. Peduaken kai ka? Anak-anak lah kataken. Kia me mentes? Iya, enggo sehat ia. Enggo sehat anakndu enda, baba mulih nina, kerbu jelalap, guru-guru pe la nggit. E kap makana si enggo bertobat e meling. Si enggo bertobat e meling ia, ngerana ia lalap. Engkai maka ngerana ia lalap? Enggo malem ia. Iya, enggo kerinana kuitina, seakan sakit ndai enggo medem ia. Reh ka ku ja. Dosa, neraka, dosa, neraka. Lungkung seng neraka anak nina ka, iya, enggo dosa neraka, udah kam kari meling, dosa. Meling pe gengken lalap, anak meriah kapna bage maksudku. E maka la terngadiken. Ence kata Dibata ni, put kini agi. Nah, meriah akapna. Jadi lit ciri-cirina lagi silang-langna. Adi sada pe la lit ciri-cirina uga? Oh, e lang. E palsu nge bage. Ya. Enggo tehndu? Nah, adi aku biasana lima kupindo tandana. Maka enggo bangku, enggo berani aku yakin. Ya, ya, si pertama kali, oke. Lit tehndu kata Dibata, ikuteh. Khotbahindu aku ningku. Khotbahin aku. Payo jelasken nama, oke. Pedoaken. Kam la lit dosandu, kubilang. Iya, aku perdosa kal aku mbarenda. Kai dosandu? Enda. Enggo akukenndu? Enggo. Ingetndu denga dosandu ndai? Lanai kap kuinget, kata. Oh, enggo malem ateku ma bage. Sak nina Dibata, lanai aku pagi inget dosandu ndai. Peteluken. Kubereken. Adi enda kuoge, kam jelaskenca bangku. Jelaskenna, tehsa. Ha, peempatken. Pernah totondu ijabap Dibata? Ih, usur kal. Mbarenda sakit aku, mbarenda bagenda, bagenda, bagenda. Enggo meriah akapna, oh, enggo cocok ateku. Ha, baru pelimaken, ence ge kam erkiniteken, pernah denga kam erban dosa? Eh, kak si gugul kuakap e, kata. Pernah, kata. Berarti enggo sehat ia. Sejak bertobat, aku lanai erban dosa nina uga. Malaikat. Oi, malah tak sama sui bage maksudku ndai. Ha, adi enggo ndai kita malem, ence ge mulai kita sakit ka, iya, enggo mesui masih lit bedana. Jadi enggo lit bedana bas geluhna. Makana terdohon kusungkun. Merincuh kam erminggu, gue. Ih, e kap maka enggo susah. Erminggu, salah-salah pendeta khotbah, e kap maka enggo melinggal, kok kerja lako sedap, gitu. Jadi uga bandu nambarisa, ya, rumah saja kuoge, adi bage kal ge salah kal khotbahna ateku, kata. Ogena rumah. Adi bereken nakan mali-mali ku restoran kam man kuga. Abekenndu ma bage, si rumah. Ya, buat Supermi lagi ma bage, gelap besur, maksudku ndai. Enggo bertobat ia. Adi sada pe la lit nina uga. La payo jangne, la payo jangne. Iya. Emang merambu-rambu lagi kubannya, ada kari, secara mendetail kal kari kuakap Dibata ngajarisa kam. Adi si lima enda sada pe la lit bas ia, lo man diherne. La butuh e, la butuh e. Adi sada kal pe la tehsa, kata Dibata bage. Enggo, pindah kita erlajar. Ntah denga atendu lalap, gelah banci kujelasken. Lebih terperinci. Enda si Johanes 14 ndai. Oe. Ayat 12, Pak. Oe. Kukataken man bandu, maka situhuna kalak si tek man bangku, ibahanna me bagi si enggo kubahan. Bage. Tuhu, ibahanna pe terbelinen asangken si e, sebab aku lawes ndahi Bapangku. Oe. Oe. Kalak si tek enda, perbahanen Yesus si apai si bahanna e? Oe. Kupilih saja lebe belin. Ma belin ndai. E me Kisah Rasul pasal 2 ena. 3.000 ban Petrus sekali bertobat. Ma belinen, Tuhan Yesus la pernah bana 3.000 sekali khotbah. Sada-sada la nina. Ma pendahin Tuhan Yesus salah sada, Sakeus, nusurna ma bertobat. Weh lagi ya. Meseri. Ena Kisah Rasul pasal 2. Jadi nduka kari, lit je kalak pang-pangen. Pasal 3. Pepalemna, pepalemna. Seri, Yesus pe pepalem kalak pang-pangen, ajar-ajar pe pepalem kalak pang-pangen. Nindu ka kari arah pudi. Pernah pekeke rasul-rasul kalak mate? Arah pudi, Kisah Rasul piga kine? Si tukang jait ndai, Tabita. Ma tukang jait ndai. Enggo mate, ma bage. Kebiasaan kalak enda ence ge mate peridi, ma bage. Bersihken. Ence ge tama je. Reh Petrus ku je. Oh, Tabita, nggeluh kam nina, ma nggeluh. Telu nge dahndu seri iban rasul-rasul kai si ilakoken Tuhan Yesus. Ayat piga kine lo kira la kasidah. Petrus kai pasal, ence ge lewat pasal 10. Oh, Kisah Rasul pasal 9. Oh, enda Petrus i Lida dan i Yope, enda ya. Ya, enda ayat 1, ayat 32. Sioge ban langa pernah sibegi. Ya. Tama je ayat nenda ya. Jadi Johanes 14 ayat 12. 1, Kisah Rasul pasal 2. Ya. Sekali Petrus berkhotbah, 3.000 orang yang bertobat. Lebih besar rasul-rasul daripada Tuhan Yesus. Karena pada waktu itu Tuhan Yesus belum mati di kayu salib. Waktu Petrus khotbah, jalan pengampunan dosa sudah selesai. Baru nanti orang lumpuh. Orang lumpuh pasal 3. Kisah Rasul pasal 3. Si enggo ndekah je pangpangen ipekeke Simon Petrus. Seri ras pelayanen Tuhan Yesus. Jenda sada nari ipekekena kalak mate. Ayat piga? Ayat 36. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek. Gelarna Tabita, i bas gelar Junani Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanen si mehuli janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia, jenari mate. Pasal 9 Kisah Rasul ndai ma, ayat 36. Kenca mayatna iperidi kalak, nah, jadi kalak enda kebiasaanna mayat peridi. E maka gerejanta i Mennonite i Jakarta, Jawa, adi ia latar belakang kalak China, kalak mate bas gereja musti iperidi. Dibersihkan semua. Dimandikan. Ya. Iamparkenna ia i bas ruangen si i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung ngkeliweti ia. Dingen janahna tangis, icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita asum ia nggeluh denga. Kenca bage isuruh Petrus kerina ia ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialekenna kempak mayat e, janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana, janah kenca idahna Petrus, minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulih e. Mbar kejadian enda ku belang-belang Jope, perbahan si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari nari dekahna Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit gelarna Simon. Ma banci banna nggeluh kalak mate ndai? Ya. Jadi banci ka, enggo genduari uga maka lanai sidah nggeluh ma bage. Ya, lanai nge ibere Dibata nggeluh bagi saja. Tapi ayat, kai ndai, Johanes pasal 14 ayat 12 ndai, enda me eksegesena. Ya. Jadi kerinana, encagi Tuhan Yesus mate, keke i bas si mate nari. E maka belinen, Kisah Rasul pasal 2, khotbah Petrus. Encagi kalak lumpuh pasal 3. Encagi kalak mate pasal 9. E Petrus kerinana ndalankenca. Arah ia mujizat Dibata ndai terjadi. Ya. Ya. Enggo jelas? Ya, ya. Jadi genduari, lit denga kari kalak mate si totoken gelah nggeluh, ya, totokenlah dia ntah nggeluh denga kari. E ban ajar-ajar enda ma perlu iajari. Ya, banci nge. Ya. E maka lit nge kalak pendetana mate Surabaya, totokenna kuakap 40 wari la nggeluh-nggeluh, dungna enggo kuburkenlah. Deng gua bana. Iya. Sadi ilawan banci kari turah, la serasi bas geluh kinitekenta. Tapi adi serasilah ia, labo masalah. I ja malik nge jadi, la mala bual Tuhan Yesus. Kasi kataken ndai, ma jadi nge bas ajar, ajar, maksudku je. Kap maka ningku ndai, ya. Aku la pernah kutotoken, kalak nggeluh nge pernah kutotoken gelah mate. Adi kalak mate la pernah aku pang notokenca gelah nggeluh mulihi. Ntah denggo izinken Dibata la kueteh. Adi mindo kita ma cocok nge ninta ma yang sisungkun. Adi cocok siakap sipindo. Maka kueteh lit kalak Surabaya pendetana kuat mujizat. Uga pe nggeluh nina, totokenna kok sanga 40 hari dalam zamanku ya. Sanga aku sekolah teologi ya. Dung nunggu mbau ya, kuburkenlah. Iya. Lit ningawan si kena enda. Enggo bias. Jadi erlajar khotbah kita. Oke. Si apai atendu si ulihi? Sicubaken ngoge gelah kari banci sidat. Nderbi nai ma enggo aku khotbah sitik dalam perikop nomor 8. Perbahanen Rasul-Rasul 19. Enggo ertoto kita sekali nari. Setiap kali oge kami Pustaka Si Badia, si itulisken Kesah Si Badia. E maka Kesah Si Badia si lit i bas pusuh kami. Tek kami banci mereken pengangkan si seri. Uga mbarenda rasul-rasul alu gegeh Kesah Si Badia ituliskenna. Gundari uga ka gegeh Kesah Si Badia si lit i bas kami. Ban gelah banci iangka kami Tuhan kami Yesus. Amin. Sioge, njage coba ukurkenndu kai nge isina. Kisah Rasul pasal 19, ayat 11 ngasa 20. Kai nge jenda ikatakenna? Oge sekalak, si debanna kita megi-megi. Njage katakenndu kari aku enda kuidah ikatakenna bas cerita enda. Banci mbue ceritakenndu, banci sitik ceritakenndu. Ise kita ngogesa ayat 11 ngasa ayat 20. Arah Paulus ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa. Alu ngamaken sapu tangan ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit, alu penyakit e. Janah ndarat pe setan-setan i bas kalak si setan nari. Lit piga-piga kalak Jahudi perdalen nari, dahinna mperlawes setan i bas kalak nari. Icubakenna mperlawes setan-setan alu make gelar Tuhan Yesus. Nina man setan-setan e, "I bas gelar Yesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Kalak si erbahan si enda pituna anak Skewa, si ngakuken dirina imam si mbelin kalak Jahudi. Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Yesus kutandai, Paulus pe kueteh ise ia, tapi kam ise kin kam?" Irikep si setanen e ia kerina, isintakkenna uisna seh meridat, janah iraukina dagingna seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setanen e nari lanai ruis. Kerina si ringan i Epesus, subuk kalak Jahudi, bage pe si labo kalak Jahudi, meteh kejadin enda. Jengang kalak kerina janah erkiteken si e terpuji gelar Tuhan Yesus. Nterem kalak si enggo tek man Yesus e reh janah iakukenna alu terus terang, maka gelgel nari ia makeken tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinikurunna maba pustakana, jenari itutunna i lebe-lebe jelma si nterem. Rega buku-buku e kerina adi ijumlahken, lit 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda, reh mbarna kata Tuhan dingen reh nteremna kalak si tek. Kai me kap ndu atena ikatakenna bas cerita enda? Kalimat si terakhir lebe. Alu cara si arah datas ndai. Kuoge ka sekali nari. Arah Paulus ibahan Dibata tanda-tanda sengget si luar biasa. Enda bage martel melala ban martel paku banci leket ku dinding, ma bage? Ban ijimak tukang martel ndai. Alu namaken sapu tangan ntah pe uis si enggo ipake Paulus ku babo kalak si sakit, malem pinakit e, janah ndarat pe setan-setan i bas kalak si nterem ndai. Enda situasi ku ja Paulus ngabarken Injil. Lit piga-piga kalak Jahudi erdalan-dalan. Dahinna kai? Oe pelawes setan i bas kalak nari. Icubakenna pelawes setan-setan alu make gelar Tuhan Yesus. Ya. Nina man setan-setan e, "I bas gelar Yesus si iberitaken Paulus, kusuruh kam ndarat i bas kalak enda nari." Kalak si erbahan si enda pituna anak Skewa si ngaku dirina imam si mbelin kalak Jahudi. Tapi ngaloi setan-setan e nina, "Yesus kutandai. Paulus pe kueteh ise ia. Tapi kam, ise kin kam?" Irigep si setanen e ia kerina. Isentakkenna uisna seh merigat, janah iraukina dagingna seh luka-luka. E maka kiam kerina kalak e i bas rumah kalak si setanen e nari, lanai ruis. Kerina si ringan i Epesus, subuk kalak Jahudi, bage pe si labo kalak Jahudi, meteh kejadian enda. Jengang kalak kerinana, janah gua. Ma kulisken nari. Kerina si ringan i Epesus, subuk kalak Jahudi, bage pe si labo kalak Jahudi, meteh kejadian enda. Jengang kalak kerinana, janah erkiteken si e, reh terpujina gelar Tuhan Yesus. Nterem kalak si enggo tek man Yesus e reh janah iakukenna alu terus terang maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustakana, jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Erga buku-buku e kerinana adi ijumlahken lit i 50.000 duit pirak. Alu cara si luar biasa enda, reh mbarna kata Tuhan ningen reh teremna kalak si tek. Kai nge isi cerita enda? Kai atendu katakenndu ya, adi enda ogendu? Ise kita ngataken encubakenca? Sada la banci lang ma, bagenda me medanna i ja Paulus ngabarken Injil. Ngerana mengenai kai? Mengenai setan-setan. Mengenai tabas-tabas. Kai nari deba tehndu? Lit kalak si ncubakenca make gelar Yesus? Ya. Adi lit berhasil? Lang. Kai nari deba? Adi kami erlajar, lit je ikut ngatakenca, "Setan enda la banci tokohi," kata. Setan la banci ibuali, kata. Iteh setan maka kalak ndai labo lit bas ia Tuhan. Ue. E maka nina, "Paulus kutandai, Yesus pe kueteh ise ia, kam kai kam maka pakendu ka gelar Tuhan Yesus, adi labo kam ajar-ajarna." E me pengangkan kami sanga kami erlajar nderbi nai. Kai nari deba atendu angkandu? Ue. Oke. kinitekenna. Ue. Ue, e kap gundari si man cakapen kenta enda. Jadi lit nge kalak si meritaken Yesus, si beritaken pendetana ndai beritakenna. Labo bas pusuhna si tek ndai. E maka enggo idah jenda si palsu. Kai nari deba banci idahndu? Sada ndai mang idah kuasa Tuhan Yesus bage belinna i bas kegeluhen Rasul Paulus. Jadi mungkin enda kadena ya, penarikna ya. Oh, ia pelaus-pelaus setan, tapi sada-sada ngenca mungkin pedaratna. Idahna kuasa Paulus bage hebatna, bajuna saja pe, sapu tanganna pe malemen penakit kalak banna, ih, kucubakenlah kupake gelar Yesus si iberitaken ndai atena gelahna reh belinna kari gegehku ngelawan setan-setan ndai atena. Kepeken itandai setan, maka ia labo bage Paulus. Kai nari atendu katakenndu bicara kami enda, endalah ogendu. Enda ogendu, kai nge ayatna man bandu si ngerana yo. Weh, sana malah mesera. Ya. Ya. Kuakap sada ma, kai pe jadi, reh mbarna kata, ma enda reh teroh. Ya. Ndai Paulus melala ngabarken Injil. Gundari reh ka si palsu. Ma bage ndai. Jadi reh ka kalak si tek. Tutupna reh teroh, kerinana enda mbaba reh mbarna gelar Tuhan. Ma palsu kin ndai tengah? Enda Paulus benar. Reh anak Skewa si palsu, pakena gelar Yesus. Njage reh teroh, lit ka kalak si enggo tek, babana, kitab-kitabna, kerinana isuluhina. Alu cara si bagenda, reh mbarna kata Tuhan. Reh buena kalak si erkiniteken. E me atena katakenna jenda. Ya, e maka banci dalam pekabaren Injilta, lit si benar, lit ka si palsu, lit ka si benar. Arah teruh ka la banci la, reh mbarna nge kata Tuhan, la terhalangi. E isina cerita enda. Ya. Sipedoaken bagem gelapna. Mula-mula Injil iberitaken. Lit je kalak dahinna kai? Pelaus-pelaus setan. Je kam Paulus nari berita si meriah. Ya. Enggo, ndai ngerana kita soal tek. Kalak si tek jenda kai banna? Lit ayatna bana. Kalak si tek jenda ndai kai banna? Ayat piga ndai? Oh, ayat 18. Iya, nterem kalak si enggo tek man Yesus e reh. Janah kuga? Iakukenna. Alu terus terang, maka gelgel nari ia make tabas-tabas. Enda dosana. Ya. Enda me ciri kalak percaya. Sipeduaken ka, ayat piga nari ka? Ayat 19. Nterem kalak si lit kinigurunna maba pustaka jenari itutungna i lebe-lebe jelma si nterem. Rega buku-buku e kerinana adi ijumlahken lit 50.000 duit pirak. E la tanggung buena. Uga ciri kalak si tek ndai? Labo Sakeus ngenca nggit ngulihken kalak adi lit tipuna. Enda lit hubungenna ras kerinana pustakana tabas-tabasna, e pe nggit ia nciluksa. Tendu ciluk ma, lanai kam erguna. Ertina. Ya, jadi jenda kalak si tek ndai kepeken akukenna dosana bas tabasna, ma bage kin enda? Kalak si tek ndai kepeken kerinana barang-barang si lit hubungenna ras kiniteken-kinitekenna si ndekah ndai icilukna, la akapna rugi. Ya, em tandana kalak si enggo tek. Mujijat la lit jenda ceritana. Mujijat man anak Skewa nge lit, talu ia ban setan. Tapi jemaat Epesus kari la talu ia. Enda me jemaat Epesus latar belakangna. Lit sungkunenndu ngasa jenda lebe, enggo datndu adi ogendu? Adi enda atendu khotbahkenna, uga ninta carana khotbahkenca. Aku meriah kuakap megiken cerita Yesus, ma bage? E me Paulus gundari nceritakenca, Paulus enda bagenda. Nje lit ka kalak, lit ka je gelarna, pakena ka gelar Yesus, tapi la mempan, i ja bedana. Ban ia itandai setan labo asli kalak. Ih, jadi bage si pake nama Yesus, banci kita tandai setan. Ma tandaina? Adi bage kalak si nggo tek uga, tandai setan? Tandaina. E me lanai perlu ayatna, setan nandaisa kam enggo percaya. Ma bage nandai, ma bage nandai si setan ndai, Paulus kutandai nina. Oh, e maka labo kebiaren. Kam enggo tek nak nina enggo, oke. Mari sijumpai setan, sungkun setan data tandaina. Ue, adi, oh, iya, ena temanku nina ka, lit ka bage perpulungen, aku sange nggo mbiar aku. Kami pelayanan. Ia ngelayani, lit ka kerasuken setan. Iya. Oh, enda temanku enda. Enda lit ujung-ujungna enda, enda me serbanca ku enggo sakit ndai. Enggo beguna aku ku jenda. Bunuhna kal tena aku. Enda me jelmana, si anu gelarna, si anu gelarna. Nina ka anu, iyo. Enggo mbiarlah. Ma enggo kari terjadi peperangan i bas sada kuta. Ia guala ban nambarisi teku, jam 2 pagi-pagi. Iya, enggo malem bage lah, si sanda ma enggo malem, si rumah enggo malem ia. Ma begindu ndai kai katakenna ningku. Guala ban mulih kari enggo kerba ban skin ne teku. Woi, adi gelarina si anu, si anu, aku begu si anu nina. Adina ma enggo begindu banci. Jadi banci kari asal tingkahndu pintu enda, lanai begindu, kubilang. Adi begindu kari, ma enggo nde begindu gelar beguna ndai, kubilang. Tangkapna kam kari lewat pintu ne bagi nari, gua ben ngakalisa. Maka janji kita, kai si rumah, lanai banci cakap kendarat lagi. Ban katakenna begu si anu aku nina, sada kuta ia mak. Ih, si mbabasa ndai ma enggo, iya, enggo cocok e, tah. Nina kari enggo kari terjadi perang keluarga teku bage. Bagi nari cekuan ngakalisa. Enda ndai ma setanen ia. Jadi ula baba kena kari ku jo. Sak sirih e, pela kau bertobat. Iya, ka makana. Enda kutandai nina, enda pe kutandai nina, iya. Enggo kari gawat kali mulih kari ku kuta lanai kari banci jore teku bage. Emang kutandai Paulus nina ndai. Jadi lebih dalam kadi bage ma bage. Lanai kita mbiar, enggo ka tandai setan aku teku. Ya, emang aku ingin sang aku bertobat, enggo tandai setan aku teku. Iya. Labo Tuhan Yesus saja nandai kita. Setan pe? Engkai maka adi lit setan deh. Masih tandan kita nak niku. Oh, katanya. Oh, cocok ya. Adi setan lah kita, ula kita rubat lagi. Adi je denga atendu je, tapi adi tadingkenndu pe merana kang man labo kam menciptaken ia bage. Oh, kata, ma labo kam erbanca, laus kam enggo. Labo enda sikerajangenndu, enda sikerajangen Tuhan Yesus nge enda, bage. Malem ia ma bage. Lah kabo dalam nama Tuhan Yesus. Ia, buah, lalu. Bage banna, dehkenna takalna bage, dehkenna bage. Mate kari aku, gitu. Setan darat kau, landaran darat. Ia ngenggo. Sada berngi. Mulai kin jam 10 pagi-pagi wari Minggu, sanga nuci ia. Je kerasuken setan. Gereja Minggu kerinana ma urusen pendeta-pendeta. Dehkenna bagi terus dalam nama Tuhan Yesus. Pak, pak, landaran-darat. Dungna jam 2 per mate kari aku ban kene katanya. Babalah aku Kabanjahe katanya. Babana ku Kabanjahe. Nah, si rumah pulahi ma bage. Kiam kari lang pulahi saja. Cerita ia. Enda begu si anu, begu si anu ini, iya biar ku belentang. Iya, gape kari perang mis kuteteku. Tapi enggo malem ya, enggo malem, minem ya, wi. Mas kundai. Jadi, erkiniteken enda labo ayat-ayat ndai. Iya, kalak si tek ndai lit tindakenna. Ndai salah dalanna, gundari enggo payo dalanna. Si benar. Mas, enda ma bas latar belakang okultisme, jenda yang ngakuken dosana dosa kai? Dosa si biasa ertabas, tabas, dosana. Kenca kai nari deba, oh, bagian kuasa gelap, ipedauhna kerinana. Enggo naik bendera merah putih, ngadi bendera Belanda. Ma bagi kin enda ceritana. Enggo di rumah pe jadi ngakang bendera Belanda, enggo kam anak sekewa. Kari tandaina kam. Enggo. Jadi enda ceritana pekabaran Injil, kuga pekabaran Injil ndai, kai pe terjadi, reh mbarna kepeken gelar Tuhan. Lit si palsu, lit si benar, lit ka si tek. Periokop ada datang, Paulus katanya, "Ibohongina ia, kita pe ras," katanya. Oh, memang rigepna. Enda ia. Tapi dalam cerita ini kai atena? Labo cerita setan tena je. Cerita kai? Nterem kalak jadi enda ka, ipeseri. Enda mengenai okultisme kerinana lebe. Sada enda. Pasal 8, no, halaman 10. Enda, seandainya lah enda bacandu, kai nge isina? Isi kita ngogesa, Kisah Rasul 13 ayat 4 ngasa 12. Barnabas ras Saul i Kiprus. Kisah Sabap atena megiken kata Dibata. Tapi Barnabas ras Saul iolang-olangi Elimas, enda me gelar i rumah kalak Jahudi, labo i jambur. Johanes Markus ikut ras ia guna nampati i bas dahin e. Enda anggota timna. Jadi lit Barnabas, lit Saul, lit ka Johanes Markus ikut ras ia. Johanes Markus enda me si nulis Injil Markus. Enggo, enda me timna, enggo. Ayat 6, adi pekabari jelma isi arina. Isi arina kerina pulau e seh ku Papos. Adi isi ari terus, i Papos jumpa me ia ras sekalak tukang sihir. Nah, jadi kepeken cerita enda melala kal cerita okultisme ma, kuasa gelap. Ia, i Papos jumpa me ia ras sekalak tukang sihir. Ya, adi Tuhan Yesus sering jumpa ras perempuan Samaria, ma bage adi? Tuhan Yesus, ya, jumpa ras kalak pentang, ma bage? Nah, enda lang jumpa me ia ras sekalak tukang sihir, gelarna Bar Yesus. Ia kalak Jahudi. Jelasken ka ise tukang sihir ndai. Ia kalak Jahudi. Gubernur e, nah, ia tukang sihir, ia kalak Jahudi. Ikatakenna maka ia sekalak nabi, lit pemetehna. Ia. Ia meriah ras gubernur pulau ndai, menyataken hubungen ras pemerintahan daerah. Ia. Gubernur e kalak pentar. Gelarna Sergius Paulus. Idilo gubernur e Barnabas ras Saul, sebab atena megiken kata Dibata. Ya, jadi gubernur enda ndai kalak pentar, jadi merincuh kal ia megiken kata Dibata. Makana ilmu sihir pe jumpa uga begikenna. Jadi ula kita silap. Kalak si merincuh megiken kata Dibata, buen kal nge situhuna perbegu. Ilmu sihir ia. Maka merincuh kal ia megiken kata-kata Tuhan. Kepeken i bas setan nari, ma bage ndai, enda pe bage ka. Ia, maka ntabeh ngabarken Injil man kalak ilmu sihir. Ban merincuhna ia megiken kata Dibata ndai, sora begu pe enggo akapna kata Dibata. Bage ka enda. Tapi Barnabas ras Saul iolang-olangi Elimas. Adi ngabarken Injil, lit kai? Oh, si ngolang-olangisa. Enda gelarna tukang sihir e i bas cakap Junani. Iusahan Elimas gelah kai? Gelah ola tek gubernur e. Jadi uga banci maka banci tek gubernur ndai kari? Adi olang-olangina lalo. Ayat 9 ma. Tapi Saul si igelari Paulus dem Kesah Si Badia. Ijerlengna tukang sihir e. Iya. Ui, ijerlengna alu matana, ui, kini. Ijerlengna tukang sihir e, jenari nina, "O anak iblis," kata. Kasar ia ntah lang? Iya. Kasar mana Iblis enda. Kam kap musuh kerina si mehuli. Kam jahat kal ningen penipu. Janah la erngadi-ngadi usahakenndu ncedaken rencana Tuhan ngkelini manusia. Ibegi gubernur ndai kerinana ma bage? Iya, tapi si ihotbahina la gubernur. Elimas ndai. Sambungna ka, genduari, ukumen i bas Tuhan nari reh man bandu. Pentang me kam. La keselamaten mereken Paulus. Pentang merekenna. Pentang merekenna. Genduari ukumen i bas Tuhan nari reh man bandu. Pentang me kam. Janah piga-piga wari dekahna, la kam ngidah terang. Minter gelap pengidah Elimas. Perbahan si dadap-dadap ia ndarami kalak si nggit negu ia. Ujungna kai? Ue, labo khotbahina gubernur ndai. Iya, labo khotbahina. Ijelaskenna ise Iblis ndai, ise Elimas ndai. Iya, e maka tek gubernur e man Tuhan. Kenca idahna kai si enggo jadi. E maka arah kejadian enda tujunna gelah gubernur ndai banci tek. Mamang kal atena megiken pengajaren kerna Tuhan. Mamang kal atena ban bedakenna ras Elimas ndai. Elimas enda ma enggo ndekah ngajari ia. La pernah mamang atena. E maka ijelasken Paulus, "Oh, kam anak Iblis," nina. Ma begi gubernur, "Oh, Iblis ka enda tena," ma bage. Si peduaken. "Kam musuh si mehuli." "Eh, la kam mehuli temanku enda tena." Si peteluken kai nari, "Kam jahat kal, ningen penipu." Penipu kepeken si ndai tena ka enggo. Enda ma gubernur nge megi-megi enda. Labo melala je jematna. Janah la kam erngadi-ngadi iusahakenndu ncedaken rencana Tuhan ngkelengi manusia. Yo, lawanna ka enda la gelah ula Dibata ndai ngkelengi aku te gubernur ndai. Iya, e maka genduari katanya berekenna ukumen. Genduari. I bas Tuhan nari reh me man bandu, pentang me kam, janah piga-piga wari enda jadi kerinana, minter akapna gelap. Ujungna tek gubernur ndai. Enda me isi cerita enda. Jadi kesimpulenna, kai pe jadi, ujungna la banci la tek. E nge jenda iperjuangken. Tek, e me ujungna. Uga maka banci si tek gubernur ndai, iceritaken Paulus me kai dahinna ilmu sihir enda, sitik kal pe la mejile. Nipui, ncedai rencana Dibata. Iya, penipu. Begi gubernur ndai, ncege dabuhken Dibata me ukumen man bana. Dungna enggo tek kal gubernur ndai, maka enda me pengajaren si rehna i bas Tuhan si mejile nari, e maka tek gubernur ndai. Kai atendu jenda khotbahkenndu? Ulang, endam juma si man cameten. Ua. Ku jendam kita khotbah, enda la pergereja, la tehna kata Dibata, ia sahabat gubernur i kota ndai, ia ilmu sihir, ia penipu, e me si man khotbah. Ue. Malem pe penakit nduena adi bas tabas nari, jerengemna kang kam pagi timai da kam dat nduningen bage. Enda ma ukumen enda. Sebelum iukum Iblis, enggo jatuhken hukum ndai, gubernur ndai merincuh ia megi kata Dibata. Apai kata Dibata si benar, apai kata Dibata si lang. Kita enda kerinana ma si benar ndai nge ateta. E maka ituduhkenna, "Kam labo benar," nina bage ndai. "Yesus ndai nge benar," katanya. Tek ia bage. E maka kai si, adi enda ogendu, kai nge kata Dibata si angkandu ateku. Lit denga ateta nungkun? Ue. Ue, Paulus dem alu Kesah Si Badia, ngelawan beguna ndai, lang mala kita tahan. Ilmu sihirna ndai mala tertahan. Iya. Iya. Adi enda dem alu Kesah Si Badia, ma tujunna guna berpei, gelah lit kuasa, banci kalak perdosa ipulahi. Labo gelah kita hebat. E maka bajuna saja sapu tanganna pe malem pinakit, setan ndai ndaraten kerinana, gelah banci kalak ndai seh sura-sura Dibata si mehuli man jelma ndai. Meda enda ndai ma. E maka ndai kalimat si penting kal jenda ma si terakhir. O anak iblis, kam kap musuh, kai musuh, kerinana si mehuli, kam kan, kam jahat kal dingen penipu kam. Janah la erngadi-ngadi usahakenndu. Engkai? Ncedaken rencana Tuhan engkelengi manusia ndai. E kata kuncina je. Iya. Adi kita ngenen cenda, icedakenna rencana Tuhan, ntah la sidah e. Ya, ia meriah dengan kita nar guru-guru si baso ninta bage. E maka peturut enggo bage. La siidah rencana Dibata engkelengi ia gelah ula seh. E jenda kata kunci. Ia, e maka dungna uga pentang kam nina, izinken Dibata ia pentang, gelah seh sura-sura rencana si mehuli ndai man gubernur ndai. Jadi adi bage berpei kita, labo gelah ia ku surga. Gelah seh sura-sura Dibata si mejile ndai man sekalak jelma. E kata kunci. Iya, e kata kunci kal. Gelah ulanai ia itipui. Gelah ulanai ia ngataken si la tuhu-tuhu. E je rahasia. E maka tuhu-tuhu si kataken Paulus nai, "Pentang kam, enggo pentang ia, enggo kidaram ia, enggo pas kal bas Dibata nari, ukumen ndai reh bage." Ya. E maka man banta jenda, iyo, adi bage setan enda gelah ula seh kekelengen Dibata ndai kap man bana me bage. Enggo banci kita berjuang. Ah, ia meriah denga kap nah. Labo tertambari ia, meriah denga kap tabas-tabas kerina cocok, mbau ka rumahna, tah, nina kita ku je bage. Enggo cocok kalak kap begu, saatena pe ndai gelah ngkernepken ia nge. Adi reh kita, e la tua jang dona ninta. Enda ikelengi Dibata kal enda, e maka reh Yesus ku jenda. Alokenlah Yesus ndai, maka kam jadi Dibatana, maka di ia Dibatandu, malem kam kari banna, la kam babana ku neraka, ina ma enggo medanggal banna kam bage. Nah, e me enda ituduhkenna. Adi sanga Yesus reh, idahna kalak setanen kuga? Enggo ergup-ugup ma bage, enggo kerasukan setan ma bage, pepalemna, seri enda. Tapi enda istilahna ilmu sihir. Oknumna seri nge, nibu-nibu ngenca je. Gelah ula seh rencana si mehuli ndai man manusia. E jenda kata kuncina. E maka banci izinken Dibata mujizat ndai, gelah seh sura-sura Dibata si mehuli ndai man gubernur ndai. Ban memang bas pusuhna ndai uga kin enggo merincuh ia. Ya. E maka laus kita ngabarken Injil, darami kalak si enggo merincuh kin ia megiken kata Dibata e. Tapi ula ka kita lupa, lit ka nge si, ya. Jadi banci kari katakenndu, adi bage, si ngolangisa ndai, aku harus naluken ia. E uga e, cocok. Ma Paulus ndai naluken Elimas ndai. Ya, dungna kari, enggo pindah gubernur ndai, pulahi pe gubernur ndai, malah ne kari banci ka Elimas ndai, nebu-nebu ia, adi enggo tek ia man Tuhan Yesus. Iya. Enda me ceritana enda. E maka ningku ndai kuga bandu ngogesa. Adi oge, enda me cerita singkatna. Lit kalak si benar, lit kalak si palsu, lit kalak si tek. Kerinana kai pe jadi, ujungna gelah banci kalak tek man Tuhan Yesus. Meserasa akapndu adi la ayat 1, ayat 2 bage malang. Jadi enda dalam bentuk konten kuban istilahna. Sada bagian enda, enda isina. Ya. Jadi isina umpamana adi cara pudi ndai, Paulus ras timna lawes ngabarken Injil ku ja, ku Kiprus. Ncege lit ka je gelarna i Papos. I kuta ndai lingan me sekalak tukang sihir bage. Tukang sihir enda meriah kal ia ras gubernur ndai, maka ceritana enda. Gubernur enda meriah kal akapna megiken kata Dibata. Tapi reh ilmu sihir ndai si ngolang-ngolangisa. Uga ban Paulus makana banci ia pulah, ibereken Dibata me kuasa man bana, erbanca pentang ia. Ya, jadi di kita jenda Paulus harus kita berani. Tuhan, enda enggo reh bahaya bage. Enda min selamatkenlah enda, dilang kari babana lalap ilmu sihirna ndai, lalap kari Elimas ndai nokoh-nokohi ia bage. Banlah terjadi mujizat gelah banci ia tek, maka ah ndai penipu, kam me Dibata si tuhu-tuhu. Bage totonta. E maka kari banci terjadi mujizat, dungna enggo tek ia. Elimas ndai la tek malang. Si arah lebe ndai pe anak-anak Skewa ma la tek. La tek. Si tek ndai maka tek, si la tek ndai la kabo tek. Aminna idahna pe terjadi enda. Lang ma banci min tek Elimas ndai. Ya. Tapi jenda la tek Elimas. Ya, lit penafsiren kari ku belakang jumpa kam Elimas, tapi ntah labo eteku. Ya. Pindona kari gegeh man Petrus. Ya, maka labo enda. Enda ma Paulus. Ya. Bere min man bangku gegeh Kesah Si Badia gelah banci kuban mujizat bagi si bandu e, katanya. Ya, tapi labo enda, labo enda. Sejauh kita sieteh. Enggo dat ngoge Pustaka Si Badia ndai. Enda ngajari kam ngoge pustaka sada perikop kai ujungna, ya. Ya. Jadi bicara ogendu sada bagian, enda kai ujungna dalam cerita enda. Langa sieteh, kuban ka jenda cerina. Sioge dage cuba sada cerita, enda ma cerita rasul-rasul ma. Sipilih sada cerita Tuhan Yesus, si ula mesera, Markus pasal 1. Ya, kai kandu ceritana je isina. E maka kari sada-sada ka si mulih ka. Markus pasal 1. Enda ma setanen ma. Markus pasal 1, idahndu ayat 21, koge. Aku ngogesa, kam ngeninca kai isina cerita. Jadi cubakenndu kari dua tah telu kalimat, ya. Markus 1 ayat 21, koge. Sekalak si setanen. Seh me ia kerinana i kota Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi mentes lawes Yesus ku rumah persembahen jenari ibenakenNa ngajar. Jenda gelarna rumah persembahen, ndai gelarna rumah pertoton. Seri ya, enda sada kata sinagog gelarna, rumah tempat ibadah kalak Jahudi. Ia ngajar, enda Yesus ngajar ma, Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama. Ia ngajar alu kuasa. E maka mamang ate kalak si megi pengajarNa. Paksa si e reh me sekalak si setanen ku bas rumah persembahen janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise Kam." Mateh setan ma, "Kam me si isuruh Dibata." Isergangi Yesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." Idampes-dampesken setan e si setanen ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janahna serko. Kerina kalak kemamangen. Sisungkun-sungkunen ia sapih-sapih ia nina, "Kai kin enda ndia? Pengajaren si mbaru. I bas ia lit kuasa. IpelawesNa setan-setan, janah setan-setan ngikutken kataNa." E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Kai me enda adi ogendu? Kai me iangkandu bas cerita enda? Ayat 27, coba. Kerina kalak kemamangen, sisungkun-sungkunen ia sapih-sapih ia nina, "Kai kin enda ndia? Pengajaren si mbaru. I bas ia lit kuasa, ipelawesNa setan-setan, janah setan-setan ngikutken kataNa." Jadi kai ban kesimpulenna? Berarti Tuhan Yesus e, setan-setan pe ngikutken kataNa. Banci, siban saja sederhana. La kap seri pengajaren guru-guru agama si lit i bas rumah pertoton ndai ras pengajaren Tuhan Yesus. Beda ia. Kai nari deba banci idahndu? Alah mesera. I rumah persembahen pe banci lit kalak kerasuken setan, ya. Adi enda ndai i Papos, ma, enda ndai i Epesus. Oke, i rumah persembahen pe banci kang lit kalak setanen. Kai nari ka deba banci sieteh? Ue, belinen kuasa Yesus asa kuasa setan ndai. Sebab setan enda me musuh manusia. E maka reh Yesus ngkernepken pendahin Iblis ndai i bas ukur manusia. Lit jenda ngakuken dosa? Ma lang? La lit. Jenda reh Yesus nuduhken kekelengenNa man kalak si kebaktian, berekenNa pengajaren, man kalak si setanen, ipulahi Yesus kalak ndai bas setan nari. E me isi cerita enda. Si terakhir, i jenda ikataken setan, ietehna ise Yesus. Ise Yesus jenda nina setan? Kam me si isuruh Dibata. Setan tandaina Yesus. Ya. Setan tandaina Yesus. Ya. Setan megiken kata Tuhan Yesus. Banci mbue ceritakenndu terdauhen. Banci kang ceritakenndu, "Oh, enda cerita i rumah persembahen lit kalak setanen," begi. "I la bas kuburen ma," begi. "I la lah kam erminggu ndai babandu setanndu," begi. Ma la mesera. Iya. Jadi tandaina Yesus, begi. Lang perpulungen enda la kap tandai kalak. Labo perpulungen enda la tandaina Yesus. E maka ndai mamang-mamang ngenca atena. Engkai maka pengajarna bagi kal hebatna. Tapi setan tandaina Yesus. Oh, e jenda bedana. Jemaat mamang atena ngenen Yesus. Adi setan la ni mamang atena. Kam me, katanya mentes. Si reh iutus Dibata ndai. Sinik nina mentes. Si berikutna ka. Kai jenda dahin setan? Masu-masu jelma ntah ngkernepken jelma? Oh, ngkernepken, cai maka ula kam erteman ras ia, bagenda kari nasibndu. Jadi si mejilena min kuga? Si mejilena kuga? Reh Yesus engkelengi, ma bagenda tujunna? Oh, reh Yesus ikelengina kalak si enggo setan ndai. E maka diban biarna maka lit bandu jimatndu, e kuakap labo meruh mehuli e. Ras Yesus ndailah kam. Iya. Sa Yesus enda mehuli ia, kuasana lit, ipulahina kalak ndai. Nin min jahatna setan ndai nin. Apai kin kata? Idahndu gia. Ayat 26, idampes-dampesken setan e si setan ndai. E maka dungna ndarat ia. Uga nari ka deba ngerina setan enda jenda. Paksa si e, reh me sekalak si setanen ku bas rumah pertoton, janahna serko-serko. Adi setanen kita, serko-serko kita, kebiaren kerinana, ban begu temanta bagi. Tapi reh Yesus engkelengi ia. E maka bas cerita enda, Yesus engkelengi kalak si enggo kuasa setan ndai. Ntah engkai maka kena setan la sieteh. Tapi seh Yesus ndai engkelengi kalak si bagenda ia reh. Nggit kam kelengina, begi. E, ma la mesera. Ya. Ya. Ula mentes suntuk kam, kai kin ertina enda bage? La lit si mesera, la mesera, adi la lah kita suntuk. Oh, enda setan, idampes-dampeskenna. Yesus kuga ka? Ih, Yesus pulahina. Ih, memang Yesus enda engkelengi manusia, setan enda munuh manusia. Lanai kita ras. Enda temanku, nggit kam? Ninta me, oke. Enda ma dua jenis, sada Yesus, sada kai? Sada nari ise? Manusia ma bage. Ya. Sada nari si megiken pengajaren ma bage. Ya pengajaren perlu. Enda ipulahi ya perlu ma bage. E ngenca. E me isina bagian Alkitab tandai. ras kita ertoto. Man bandu enggo mulai kami ngoge. Ajari kami gelah adi oge kami, beluh kami ngantusi Kata Dibata e. Ban gegeh Kesah Si Badia menjamin maka teh kami nge kari ertina Kata Dibata e. Ajari kami Tuhan kami Yesus adi lit si ngolang-ngolangisa. I bas gelar Tuhan Yesus lawes ko. Ban kami ikelengi Yesus gelah teh kami kai ertina. Amin. Pengumumenta kam pesehsa.